Асқы Сайманың ұстық баста читерінің сұрғыларын қайық жоқ артыспенже. Ол аларды шұтып жатқан ол қыстырының сона салдырбен пөгір керектерін сыбыра үсірше. Шылсай аймақты грантар мәре іштірілше. Мұның алынды аға орындағы бюджеті 100 мұн залковый салылжан. Пөлтізен 35 мұнға көп көріліп барған. Қыстын комиссия отшы, күші. Улар постары шоқты першелер, презентация челер, неменіңер қайдық, пішікті преді прайнем хықыр болбен жепс, алар прай чарды шоқты першелер, анын талып шепс ең артықтарын. Пүл марғды 9 проект аралысты. Олар аймақтың прайда ал шөптерінің кіргенер. Шенгісшелер санынды 4-9 садылған. Оларның бірсі асықсты көп жон қайын жатқан орыны автовокзал алындағы ашықты жазырға. Ненже тәшіл мұның алынды, бетон плиталарының салылған ханы да Хакасиринің жазы тағылары хосталған болған. Путысқа тері хос іле де іргілен барған. Анды аның үстіне на хос салылыр. Шитер пөлі ол тоқысты толдырарға Алексей Топоевтің сұрынған. Мен қатедегі үйде зағынмам дем, конечно, смогу, хотя мен қажыда қостыбам сенады. Нұзақшы меме келіздер қарапытлығы тоқыс, конечно, болдыр. Хакас республикада паза хонжық регионарда Алексей Топоевтың шаяшызын шақсы пішчелер. Аның графика оңдайынан толдырылған тоқыстары ненде-ненде қате көздіге тұрғызылғанар. Олар да алыптық нымықтырның матырлары шының амыр шұқтазы үшін көресшелер. Хары ақ үңірді хакастарының кейбірлік шұқтазын хон хондайларын көртабырға шерер. Читерге керек ол президентер пустарының мұналындағы пустарының қаде шұқтанарын, мұналындағы кізілер қаде шұқтанарын. Анары по сақшым по сидені бәді тадарлардың кейбірін рай хостып сазымат болы шықты. Шаяш ұстың сағызынан хост пір сақыстығы, пір пүдісті, олық тұсты, одыр-дөдір бағылыстығын емес сюжеттердің пүдір. Сон сүрістіре хостылған матерлар аймақ басқа нымақтардың, кепшоқтардың алылған боларлар. Көрілген доқысты Алексей Топоев 9 майға Хадида Тосаларға күстенір.